Mandayo. Yo, yeah, yeah. Awal pertama kita berjumpa di sosial media, denailah berjumpa juga di nanamani. Yo sabana kami entah di mana asalnya. Yeah. Ada nanda tahu eta di mana asal usulnya. Di TikTok punya cerita. Yeah. What's up man? What's up yeah? FB TikTok nanko inyo lamanya po darah dentas siro denai lata heran de inyo bagato coba haso cino Cino, yeah. Bahasonyo kadenaiku nanda tahu apa artinya. Entah di mana inyo berado onde maon. iyo Facebook yo TikTok oi nana manggilo onde habi hari dan dibuenyo koda pecandunya yo bisa lupakan rajo Yo, di TikTok sabana mandayo rintang aja HP mabuah online sekarang jonyo. Cino, yeah. Bahasonyo kadenaiku nanda tahu apa artinya. Entah di mana inyo berado onde maon. Iyo Facebook yo TikTok oi nana manggilo onde habi hari dan dibuenyo koda pecandunya yo bisa lupakan rajo Yo, di TikTok sabana mandayo rintang aja HP mabuah online sekarang jonyo. Selamat datang di Indrajaya Official. Like and subscribe ya.